¿Tienes tos con flema por más de 15 días? Cuidado, podría ser tuberculosis. Acude a la estrategia de tuberculosis en el Hospital Santa Rosa para un descarte gratuito con 2 muestras de esputo. Si necesitas una evaluación más detallada, el servicio de neumología realizará los exámenes necesarios para un diagnóstico preciso. En nuestros consultorios diferenciamos enfermedades pulmonares y diagnosticamos tuberculosis extrapulmonar en pacientes referidos del CIS. No esperes más, tu salud es primero.